Tóu báin, hás gorí onoráre ekkán bicí dhoóñr zankari dim. Hás gorí Iranor ze foreign minister asé, íbattu tóu becá bicí dhoóñr kúlasa goijjé. Kúlasa hondilla goijjé hoilé, íbattu tóu Supreme Leader ze mara giyé, yíar tóu becá bicí hodin zoruri hotá hoiyé, reporteror interview mazé becá bicí zoruri hotá hoiyé. Zoruri hotá iín ki hoiyé, hás gorí hoilé Iranor ze foreign minister asé, Abbas Araghchi zibá asé, íbattu tóu hoódde zibá Supreme Leader mara giyé, Supreme Leaderor location, Supreme Leaderor location mane hoçé hoçé táke, keén keén táke, ín bekkín ducmone zane, mane Amerika Israele zane. Kiyólla zane de hoilé, zin añárar eçé IRGC ókkol asé, e IRGC eçé goddar ókkol asé. IRGC zin military ókkol asé, Iranor dhoóñr dhoóñr military ókkol asé, ér bútore goddar ókkol asé. Ín hoóde añára hoói fari. Kintu añára hoói fari de goddar ókkol asé de, kintu goddar honnúa añára hoói no fari. Goddar honnúa añára hoói no fari. Toi añárar uore endilla hámla ókkol óibo de, añárar uore endilla Iranor Supreme Leaderor zin location ókkol asé, íba honnát táke, keén goré, keén no goré, ínor fúrafúri detail Amerikattú asé, Israelottú asé, mane ducmonottú asé, en hoóir hoiyé. Toi yían mani Iran ehón accept gorédde zibá Supreme Leader mara giyé de asé, íba óilde Iranor failure. Keén failure en hoilé, Iranor torfóttu Iranor securityr uore diyan dea foittó. Irane honó Amerikar presidentore maribálla plan gorí Amerikar president mari faijjé de asé né nái? Israelor president mari faijjé de né nái? Israelor uggwá dhoóñr minister mari faijjé de né nái? Amerikar uggwá dhoóñr uggwá minister mari faijjé de né nái? Kiyólla mari no fare, kiyólla hoilé Israelor de ar Amerika zin ki ókkol asé, ílla dhoóñr zin jasusi group ókkol asé, ín becá bicí mozbut. Zinor zoriya ítarar leader ókkol, ítarar minister ókkol maite becá bicí ki ói zagói, hoctho ói zagói, mari no fare. Te Iranor gín mari faranor wajá óilde Iranor zin security ókkol asé, zin ílla jasusi group ókkol asé, becá bicí komzur, zinor zoriya Iranor ílla leader ókkol mara za, Supreme Leader mara zargói, ílla dhoóñr dhoóñr IRGCr commander ókkol mara zargói, MP ókkol, scientist ókkol, nuclear scientist ókkol, ílla dhoóñr dhoóñr zin ki ókkol asé, mara zar. Wajá sirif ki, zin ki ókkol asé, security asé, Iranor ze cyber security asé, ítara becá bicí komzur ónor zoriya ílla hálot ókkol óiye de yían Iran nize bade accept goijjé, añárar zoriya añárar leader ókkol mara zar de yían ítara nize bade accept goijjé, añárar failure en hoiyóre hoiyé. Te hás gorí íbar torfóttu añára hoói fari eçé IRGCr mazé becá bicí añárar mane group or mazé, añárar IRGCr mazé, Iranor mazé becá bicí dhoóñr dhoóñr goddar ókkol asé, zinor zoriya ílla ki ór mara zar en hoiyóre zibá Iranor zibá foreign minister asé, íbar torfóttu nize bade accept goijjé, nize bade kúlasa goijjé. Íbar torfóttu hoiyé de añárar goddar ókkolor duara ín óiye, noóile uggwá edin hámlar mazé báin onora Iranor ekkore Supreme Leader só 40 foijjonto dhoóñr dhoóñr official mara zon en hoilé. Te Iran foreign minister ottu aró hoódde ki hoilé, añárattu fura fura añára kucíc gorí, añára kucíc gorá foribó, añára kucíc gorír, zin añára internal security asé, internal security en hoilé decór bútore zin security ókkol asé, decór bútore zin dhoóñr dhoóñr ílla leader ókkol asé foijjonto Iranor bútore commander ókkol en asé de, Iranor bútore en manúic ókkol asé de, zine Iranolla buli jasusi gorér. Israel de Amerika ítarar becá bicí thiañ ókkol der, e thiañ ókkolor lalosor duara ílla Iranor jasusi ókkol goré, Iranor dhoóñr dhoóñr leader ókkolor mane ki ókkol, ítara location ókkol ílla Israel Amerikare foóñsar. Kiyólla? Sirif thiañlla, becá bicí thiañ ókkol fai ítara ínolla buli, ínor lalosi ín ókkol goré. Ar hás gorí zin bidecóttu manúic ókkol gólai de asé. Zin bidecóttu manúic ókkol mane Francottu aiccé, ete tourist or line aiccé, yáto honó ekkán sódoril line aiccé, kintu ítarare agottú lóti Mossad e, endilla Amerikar CIA, ítara training de féla. Tuáñra kibábe keén keén goríba, keén keén no goríba, bekkín hoiré, endilla gura bosór, 2 bosór, 5 bosór age age ítarare gólai di félaiye. Ítarare, ítara bekkín zin sóbut ókkol asé, ín bekkín ekkattá goríbo, sóbut ókkol ín bekkín loibo, loi baade ínor time or uore ítara ki goríbo, estemal goríbo. Zinor estemal gorónor zoriya Iranor dhoóñr dhoóñr leader ókkol, scientist ókkolor location zani fare, scientist ókkolor gór bari hoçé, fuain suain hoçé, tarar bou fuain hoçé, bekkín zani fare. Tun hamla gorí tara góror foribar gura hótom gorí de féla. Amerika de Israel target gorí hamla gorí de faranor wajá ki sirif Iranor internal security zin asé komzur ónor duara. Amerika zin gorí fare, illa Amerika Iranottún illa gorí fara foitto. Internal security zodi Iranor zodi mozbut óito, Irane illa gorí faitto. Kintu gorí no faranor wajá sirif ki internal security zin asé Iranor komzur ónor duara. Iranor bútore yó illa dhoóñr dhoóñr commander ókkol aijja ki illa Iranor jasusi gorér. Ín dóri fara foitto Iranottú. Hone gorédde jasusi, kiyólla gorédde, thiañ lalsi gorédde, bekkún hoi fari. Kintu dóri fara foitto, hone gorér endilla mamela. Engori dóri fara. Noóile ekku hamlar mazé edún 40 zon dhoóñr dhoóñr commander ókkol bekkún dol óiyore ekkán góror mazé dol óiye edin hamla gorí félan, edin mara zon, cóhid ói zon bekkún leader ókkol, cóñço moñço hotá no. Te Iranor bútoror jasus ókkolor duara mamela ekkán ói aiccé, yián óilde Iranor failure, engori Iranor zibá ki asé, illa foreign minister asé, íbar torfóttu hotá yián marile. Toi video boli, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, video bar share goriba.